Кэрэчэнэ уһуйаан, кырачана бэлэрэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күн буоллун убаастабыллаах төрөппүттэр, күндү оҕолор, биһиги муус устар айыһыт ыйыгар аналлаах Кэрэчээнэ кэпсээннэрэ диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Кэрэчээнэ кэпсээннэрэ биэрии ыалдьыттарынан буолуохтара Туллукчаан бөлөх. Ол иһин миэхэҕэ күүс-көмө буола кэллилэр Туллукчаан бөлөх иитиллээччилэрэ Арылхан Семенов уонна Арыйаан Старков. Быйыл Туллукчаан улахан логопедическай бөлөххө уопсайа 19 оҕо сылдьар, 11 уол, аҕыс кыыс. Манна иитээччилэринэн үлэлииллэр Никифорова Анна Семеновна, Иванова Александра Николаевна уонна логопед Черноградская Нюргияна Петровна. Бу бөлөххө күннэтэ араас дьарыктар, оонньуулар ыытыллаллар. Тылларынан уустук кэһиллиилээх оҕолору сайыннарарга улахан болҕомто ууруллар. Араас конкурстарга, хоһоон ааҕыытыгар, ырыа, үҥкүү күрэхтэригэр барытыгар кытталлар, миэстэлэһэн үөрдэллэр. Уһуйаан иһигэр ыытыллыбыт маршировкаҕа иккис миэстэ буолан Арина Сафронова «Лучший командир» диэн ааты ылбыта. Научно-практическай конференцияҕа оҕолорго ситиһиилээхтик кыттаннар Нестеров Артур үһүс миэстэ буолбута. Алина Жиркова оскуолаҕа ыытыллыбыт научно-исследовательскай үлэҕэ «Окно в науку. Юный эколог» диэн номинация ылбыта. Дьэрэ оҕолоор, бу муус устарыйа дии, дьыл ханнык кэмэй? Билигин дьыл саас дии. Оҕолор муус устар ыйга биһиэхэҕэ Айыыһыт хотун чугаһыыр. Кини дьиэ кэргэн уонна таптал таҥарата буолар. Дьэ тоҕо Айыыһыт ыйа диэбиттэрин туһунан билигин мин кэпсиирбин истиҥ эрэ оҕолор. Былыр-былыр биир ыал олорбуттар. Кинилэр наһаа иллээхтэр, эйэлээхтэр эбит. Ол гынан баран, кинилэр дьиэлэригэр турар оҕо ороно, оҕо биһигэ кураанах эбит. Бу ыаллар оҕолоро суох эбит. Арай Санаахха олордохторуна эмискэ дьиэлэрэ сып-сырдык буола түспүт. «Хайа бу туох буолла?» диэбиттэрэ. Сып-сырдыгынан сыдьаайан Айыыһыт хотун киирэн кэлбит. Кини уҥа илиитигэр ох сааҕа иҥэрэн уол оҕо кутун, хаҥас илиитигэр кыптыйга иҥэрэн кыыс оҕо кутун илдьэ сылдьар эбит. Дьэ уонна Айыыһыт хотун эппит: Эһиги оҕото уруута суох буоларгытыттан олус санаарҕыыр эбиккит. Ол иһин эһиэхэҕэ оҕо кутун аҕаллым диэбит. Дьэ, бу ыаллара олус үөрбүттэр уонна оҕо кутун ылаарылар оҕо биһигин тоһуйан биэрбиттэр. Дьэ, бу күнтэн ыла бу ыаллар Уол оҕонон уруйдаммыттар, кыыс оҕонон айхалламмыттар, тобуус толору дьолломмуттар. Кинилэр махталларын бэлиэтин бу муус устар ыйы Айыыһыт Хотун ыйа диэн ааттаабыттар. Дьэ, саас кэллэ диэтибит дии, саас үгэннээн турар кэмэ. Бадараан тахсан. Аа, бадараан уу-хаар бөҕөтө таҕыста дии. Чэрэ, Арыйа, саас туһунан хоһооммун иһитиннэр эрэ. Чэрэ. Сааскы күн сырыйда, сардаана чэккийдэ, Сааскы тыл сипсийдэ, сайына ырда. Дьэ, сааспыт сайыны ыҥырбыт эбит дии. Ол аата саас кэнниттэн ханнык дьыл кэмэ кэлэрий оҕолор? Сайын. Сайын, маладьыастар. Дьэ, сайын кэлэр. Онтон бу Айыыһыт ыйын бастакы өрөбүлүгэр биһиги Саргылаах Сахабыт сирин үрдүнэн аҕалар күннэрин бэлиэтээтибит дии. Бүгүн биһиги уһуйааммытыгар Аҕам курдук буолуоҕум диэн уолаттар аҕаларын кытары күрэххэ кытыннылар, онно биһиги Арылхаммыт аҕатынаан кыттан кылаан чыпчаал бирииһи ыллылар. Эҕэрдэлиэхэйин! Дьэ уонна Арылхан аҕын туһунан хоһоон ааҕар. Аҕа тугу сатаабатыы, аҕа тугу бэйбит, Аҕа тугу кыайбатыы, аҕа тугу аахпатаҕыы, аҕа тугу бэйбэтии, антах киһи быылах мин аҕам Кырдьык даҕаны Арылхан. Аҕатын аптаах киһи быһыылаах диэр диэри элбэҕи сатыыр эбит. Биһиги аҕаларбыт оҕолоор, эһиги олох кыра эрдэххититтэн эһигини сылаас тапталларынан угуттаан, онтон арыычча улаатыыгытыгар эһигини үлэҕэ үөрэтэн, сатабылга такайан, эһигини үтүө дьон буола улаатаргытыгар күүс-көмө буолаллар. Дьэ оҕолор, билигин биһиги өйбүтүн сытыылаан таабырына тайсыҕай. Маҥан эрээри, хаар буолбатах, кытаанах эрээри, таас буолбатах баар. Саахар. Саахар, кырдьык даҕаны маладьыастар. Онтон саас сүтэн хаалар, күһүн тиийэн кэлэр баар. Хаар. Саас. Хаар дии, хаар, саас сүтэн хаалар. Ааһа, маладьыас, арылхан таайда. Дьэ аны билигин өйдөөн истэбит. Бадарааҥҥа да буккулуннар ыарахан сыанаҕа тылланар баар. Сибинньэ, сибинньэ дии. Ол туһунан. Онтон киһи бөҕөтүн таҥыннарар-таҥыннарар бэйэтэ сыгынньах баар үһү. Таҥаһа тугунан тигэллэр? Иннэнэн. Аһа. Оттон инньэ таҥастаах дуо таҥаһа суох? Таҥаһа суох. Аа, таҥаһа суох. Ол аата биһиги таабырыммыт таайыта туох эбитий? Инньэ. Инньэ. Аа, инньэ эбит. Сөп, маладьыастар. Дорҕоон үөрэҕэ Үтүө күнүнэн! Оҕо бастакы тылланыыта төрөөбүт тылынан буолуохтаах. Кыра оҕо тылланарыгар улахан киһитэ суох сатаммат. Бу саамай эппиэттээх бириэмэҕэ оҕону кытта дьарыктамматахха тылын сайдыыта бытаарар. Оҕолор үксүн сахалыы дорҕооннорго ҕ, ҥ дорҕооннору ыарырҕаталлар. Бүгүн биһи эһиэхэ ҕ дорҕоону төрөппүт хайдах бэйэтэ туруоруон сөбүн көрдөрүөхпүт. Ҕ дорҕоону саҥарарга уос-тиис сэгэйэр, тыл төрдө сымнаҕас таҥалайга барбах сыстан баран тэйэр. Күөмэйгин сайҕаа диэн эрчиллиини оҕону кытта оҥоруохха сөп. Кыратык хантаччы туттабыт уонна күөмэйи сайҕанар курдук саҥа таһаарыллар. Диэн. Ол курдук оҕо ҕ дорҕоону сатаан саҥара үөрэннэҕинэ, биһиги бу дорҕоону сүһүөхтэргэ саҥарда үөрэтэбит оҕону ҕа, ҕы, ҕо, ҕу диэн. Онтон кылгас тылларга киллэрэбит. Холобур, оҕо, баҕа, оҕус, онтон оҕурсу диэн үөрэтэбит. Ол кэнниттэн оҕо дорҕооннору тылларга үчүгэйдик саҥарар буоллаҕына, биһиги этиилэргэ киллэрэбит. Дьэ, күндү доҕоттор, ити курдук биһиги бүгүн Айыыһыт ыйын туһунан кэпсэттибит уонна биһиги уһуйааммыт Туллукчаан бөлөҕүн туһунан билсистибит. Болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.